Nawr aer nawr maqsiq nya nga. Aqyuif jawr jawr nar maqyuif jawr jawr. Yawqghaq nav ngaeq lawr. Heudeuq dawqjae jae mir Miqyaer dov nya ma. Nyiq paq jawr saq de. Sharnoeq lawr, iqnan lavsaq taq jawr ma laer. Aqbur teuq lavtsaq taq nga laer taef maqhaw le. Aqbur deuq lavtsaq taq-eu lawr, aqli deuq myavkhanq janr shaq ler kanrsur ni deuq. Or ngaq heumyav ni jav mirnae heumyav ni baqdanae aqli deuq myavkhanq gaq le. Maqdov shaq-eu. Ngar yawsanr aqda, ngar yawsanr aqda lawr. Gar shir ghaq-eu haqdzer-aq. Deuq nar aqja mr zaq nga, aqja mr deuq lawr. Nuima jeq janr nga hawle taef nga. Yawdeuq nar, shaqjir tanq nga shaqjir lawr. Aerdeuq tanq nga laer nawmaf teu nga laer. Nar aqnyoq aqnyoq. Nawr geu tawma le. Iqnan nar daqyan ghawqmya jawr nga lawr, ghawqmya ni lawr. Maeqcav kaq nae maeqcav kaq bae tsawrhaq shir gar. Gar. Bawrhaq lawr, bawrhaq, bawrtavhaq laer kur nar beu yawqghaq nav siqnya mir-a deuq beu lawr. Irghaq-eu maqhuiq lawr, maqhuiq shir nga. Nymr-aq, aqdui-aq aqkaq-eu, aqdui-aq aqkaq-eu ghanrcaw lafkhoer nar, ghawqmya jeq ghanrcaw khof mrlar taq-euq mae lawq. Khofdawq-eu ghanrjer, Yeqsur-euq ghanrjer, paershuir-euq ghanrjer laer, heunar-euq nyataf nar ghanrdaeq armyav-eu ghanrcaw khof par pyeuflar maqsiq lawr. Aerkhawf ni-aq, aqdui-aq daefle-euq smrmir or tiq ma zaqler, aqgeu gar jawr nae aqjeq ghanrtawq ir-eu khawf ni-aq, aqdui-aq ghanrtawq pav nga laer-aq, nuinoeq nuima tiqgar taf-awr nae, mirtsaq khoertav tiq ir jir ngaejawr-aq, yawqghaq nav-eu yawguv guv laer heulof lar nae sheuqkhof naeq-eu ghaq muiqdui dui-eu tiqjeq mae lawq. Khoermirnae, nyir tawqpaw nanr yatawq ir-euq deuq khawf tiqjeq maqngeur-a. Nawmaf ghae aqpoeq aqpiq-anr maqgaq, aqma aqda-anr maqgaq tawq ir-euq maqngeur-a. Aqdui ha-euq aqkaq ghanrsanr khof heu, yawmuiq aernar muiq gar nae ardzaeq-aer myaqdzanr nae khavbae maqpi coer-aer, aqgeu gar shaw nga, aqgeu gar awq nga laer yatawq ir-euq mae. Aerkhawf ni-aq, aqjeq tawq ir-euq khawf ni-aq, ghanrsanr khof pav nga laer-aq, dawqtawv tiq ma zaqler de. Tiq ghaq tirghaq ngaeqcoeq ngaeqcir jir maqjawr lawr, noeqbanq jir maqjawr lawr, taqnoeqbanq laf. Iqnan ngamaf Shirghanr mr-eu nga laer ngeur nar, ngamaf noeqdov-aer nya laer ngamaf nyiq ghaq smr ghaq taef-aer bawq-awr nae mr-euq maqngeur. Laq heu nar, arhu-euq yawoer lof-aer mrnya sharnya-anr deuq ghae, mr-eu shar-awq laer, maqmr maqshar nya-aer pyeuf-ir nar, yawawq laer heu poeqpiq jmrma armaf heulof-awq mrnya mae de laer, ma meuq lafbui meuq lar-awr meuq taq-aer meuq-eu, tsawrmawq tsawrkhav ghanrlawv khof lawr aqda deuq uiqler-awr nae bawqdzaq-awr nae, jirbaq dawr-awr nae dawqma sarjax dzaq-euq sanqbof mae de heu. Khoermirnae, heumyav khof mr dav lar-euq ghawqmya tiqjeq kar tiqjir maqjav-a. Guiqlanq yawkhav par keuv gar dur nga siq. Khoermirnae, lar dzoer taq-euq aqyuif aqnyir, nyir tawpaw ghanrsanr khof tawq-ir ngaq laer-aq, aqdui ha-euq poeqpiq jmrma-anr gaq-eu nuigaq anr-eu mirnae larkeuv-euq nga laer ngar jir heulof jan ma. Khoermirnae, heu dawqma sarjax dzaq-eu sanqbof nga oeq meuq-eu ghanrlawv khof lawr aqda nae, ngamaf noeqdov-aer nya nae heulof bawq-awr nae heulof janr-euq maqngeur. Nymq-mr aqduimaf-euq nanqzaq deuq-anr maeqhu paw daef davlef-eu deuq-anr maqtsaq ler coer pyeuf-ir ngaq lawr. Kharbae-aer dzaeqkanr dzeur-aer dzaeqmyaq dzeur-euq mir-aer, khoermirnae pirma-euq tordawq hawr-eu pafkhawf gurtsov baftaq-awr nae cawtser-awr nae yurnymr lef-euq garkawv la. Khoermirnae, dawqja armyav khawf maqjav lawq. Heugar nae nar, shirghanr mr gar nyawq ler ma de. Yawqghaq navluf ciqcurni jawr nae yawmuiq muiq-aer narhaq lawq. Heu nar khoerjeq lawr lawr, yawpaeqzaq aqcawq zanr tiqpov tawq-ir mirnae, yawpaeqzaq ghoflar gar hageuf naeq-eu laftav aqduimaf aqjeq-aer keuv naeq ma lawr. Pirsheuq-or, nawq-eu paeqzaq poeqpiq jmrma-anr hageuf-awr, aqkaq-eu ghanr nuijan tiqbyan ni anr-awr tawqkhof lar-euq mirnae, zaqmiq zaqyo, zaqmiq zaqyo, cuqzaq, cuqzaq lanzaq, cuqsanr mirsanr, cuqsanr mirsanr, banq maqlar, maqlar banq maqlar mawrni, poeqpiq jmrma lofpir hawpir taqmaeq taq-eu, naeq guiq naeq sar, naeq meur naeq caer, maqlar banq maqlar murlarni, poeqpiq jmrma lofpir hawpir taef-a. Mr ngae za dzaq, khawf ngae za dawr, yawmuiq yawsar, zaqmuiq jawrsar dov-awr, pirsheuq khoerghaq-euq, pirsheuq-or, kharmr kharshar kharngaeq khartmr-eu, khar-ir kharlar-eu gar poeqpiq jmrma lofpir hawpir taef-a. Jawrgar za ghofler mae laer aqkaqzaq yawqghaq navluf nuima lafkhoer zifdan ni anr-eu lof-aer, aqpoeq uqmaq smq bae aqpoeq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq poeqpiq jmrma jawrgar za ghofler mae laer, zirlaq aqpoeq Miqyaer laer aer-eu lof-aer, aqkaqzaq deuq, aqkaqzaq deuq-aq, aqpoeq aqpiq, aqpoeq Miqyaer, aqpoeq Miqyaer nae zir bif-awr, mqmaq mqghanr smrmir or, dzoeqtanq panq, dzoeqtanq panq-anr nae tsuif toeq ya-awr, dawqdzmq dawqtaef lof-aer oeqka lef-awr nae, iqnan yawdaef daefluf-eu mae. Mirtsaq khoertav yawdaef tiqkhaeq daefluf ngae, zaqmiq zaqyo-eu, miqzaqyo cu-eu ghanr-eu gar mr-eu guiqlanq baw-eu guiqlanq shar-eu maqaer, Yawqha mrpaq-aer ghae-eu jeq ghaq mr ghaq shar-eu mae. Khoergar nae aryamq keuvlar-awr, zirjir nar, aqpoeq mqmaq smq bae aqpoeq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq poeqpiq jmma jawrgar lav ghofler mae laer, poeqpiq jmma jawrgar ghofler ngae, nuinoeq maqshaq, shaqzanq maqmr-aer ghofler nyani, ghanr mrluiv maeqjir-awr, yawmuiq paq-aer ghaqsheuq hanaeq ler-eu mae. Gharduq-aq, zirjir-awr sheuqha naeqler-eu gar, huiqdui dui-eu, huiqdui dui-eu tiqgar mae, tiqgar mae. Teumirnae, poeqpiq jmma jawrgar sheuqkhof hanaeq ler-eu ghanr mr-eu pawnae tafler nar, poeqpiq jmma, poeqpiq jmma zir-anr nae khar tawq ka lef-eu ghanr-anr caw tae-awr, mrgeuf nya paq-aer, mrgeuf nya paq-aer, mrgeuf nya baw taef-a. Sanqbof-eu dmq lafkhoer boftaq-euq poeqpiq jmma jawrgar sheuqha naeqler-eu ghanr heu-aq, mrjeq mrkawv nuizanq maqdawq ni, aqkaqzaq deuq caw tae-awr mrgeuf nya gharduq garkawv kawv taq-euq ghanr Aqkaqzaq deuq yawqghaq navluf poeqpiq jmma jawrgar ghaq ghofler ngae, nuizanq maqdawq ni ghofler nya-eu navmaqtser, poeqpiq jmma, poeqpiq jmma maeqshi yawshaef khanqsaer jav-awr, tav tiqkhaeq yawdaef daefluf ngae, poeqpiq jmma-eu gharduq aqkaq-eu zanr heu, aqkaq-eu zanr heu-eu ghaqduq laejae-awr mr-awq. Poeqpiq jmma nuikhanr shirni yawdaef daef-eu deuq-aq, daefngae guiqlanq keuv-eu lof-aer zirjir-awr ghofler ngae keuvni, aqpoeq Miqyaer hawr-eu poeqpiq jmma-eu maeqshi yawshaef khanqsaer jav taef-a. Smrmir-or, or toeqle toeqle dzm, dzm mawqyaer mawqyaer cav, cav tiqsiq tiqsiq ler, ler poq bae, poq bae uv, uv nyoqzaq nyoqzaq tsawr, tsawr mawq oer mawq oer dzoeq, dzoeq tanqpanq, tanqpanq mawr, mawr khawqtan, khawqtan jeq, jeq le nyawr, nyawr cir laf, laf tanr boeq, tanr boeq soe, boeq soe laer, laer lmr bor, bor mawq bo, mawq bo tir, tir sar byeu, byeu ma dzanr, dzanr jeuq, jeuq ghoeq, ghoeq zuiq, zuiq shuir, shuir maq, maq myaeq, lanr caeq, caeq byan, byan muiq, muiq jar, jar nmr, nmr mawr, khawq zeur, zeur jan, jan buiq, buiq zeur, zeur tsaef, tsaef maer, maer dzeur, dzeur baeq, baeq dzaeq, dzaeq za, za tsawq, tsawq pyo, pyo dui, dui shawq, pir so, Sheuq-eu nawq-anr shaqtsaev tsaqnaeq nya le. Aqpiq pirceuq-anr shaqtsaev tsaqnaeq-aer lawq, jaqmiq zaqyo deuq hawq ngeur, marmar piq ghoe ma ghoe bym ghoe jir, nirtawr paw-euq ghanr tawq-ir ngaq laer-aq, nyaefcuf mawrdaq nyaefcuf lar nya taef-a. Aqyawf sheuq ha ler-eu, khoer aernaeq mir-aer lawq. Aqpiq pirceuq-or, shaqtsaev ler-eu nawr tiv-aq ghaq taef-aer maqngeur, shaqtsaev ler-euq nawr tiv-aq maq taef-aer maqngeur. Shaqtsaev ler nya of-ir taqzanq, shaqtsaev ler nya nuir taqnyir. shaqcaev ler-eu nawr tiq ghaq taef-aer maqngeur, uqsanr sanqpaq mirsanr sanqpaq shaqcaev aqzar, manqpaq kuirtaw taeq-ir-eu aqda, manqmar joflaef jeq-eu aqda shaqcaev aqzar mae. Shaqcaev ler nya ghof-ir taqzanq, shaqcaev ler nya nuir taqnyir. Shaqcaev shaq-aer maqngeur-eu sar-aer shaqcaev ler, shaqcaev maef-aer maqngeur-eu bov-aer shaqcaev ler, shaqcaev zanq-aer maqngeur-eu jir-aer shaqcaev ler. Shaqcaev orma-aq mae, or ghof ghof jir danr-aer shaqcaev ler, shaqcaev zeurma-aq mae, zeurzaq ghofdae byan-aer shaqcaev ler de. Aqpiq pirsheuq-or, shaqcaev shaq-aer maqngeur-eu sar-aer shaqcaev ler de. Aqpiq pirsheuq-or hae, aqpoeq mqmaq sanqbae, aqpoeq Miqyaer nae baetaq-euq ircuf irshawr nae, nawq-anr kharbif-eu jeqzaq jeqganq deuq maqaer, kharyaq khartawv-euq dawqtawvluf maqaer, yawqjeq navluf shawrjir-awr nae, aqpoeq mqmaq sanqbae aqpoeq Miqyaer nae bae-euq ircuf irshawr nae shawrjir maqde, hae maqshawr tiqjeq maqanr ni-euq daef yaf-eu zaqmiq zaqyo deuq-anr hawr-eu oeqpaq oeqma yawqghaq navluf muiq-eu sar-eu guiqlanq bif ler lawr de. Sheuqha-eu naeq-aer maqaer lawr, aqpiq pirsheuq-eu mae. Aqghoe maqlar, ghanrmr maqjir, ghanrjanr maqluiv-eu mirnae, daefluf-eu piqghoe maqghoe, jmqghoe deuq-or, larkeuv naeqlaf-awq. Siqtsuif aqghoe oermaer deuq-or, oekeuv naeqlaf-awq. Smqmaer aqghoe deuq-or, oekeuv jir-euq mirnae, aqpiq pirsheuq-anr, tanqpanq-anr sheuqha naeqler-eu ghanr mrlef ma. Aqsurghaq aqjeq laer noeqtaq-eu ja le. Maqza aer jir-eu ja, maqza ngaeqcawq jir-eu ja, iqnan arsaq saq mirnae lawr. Aqtsu-or, nawq-euq aqdzawr aqmuiq, zaqmiq zaqyo teudeuq nawq-euq zaq lawr, ghartoeq tser toeq gardav tser nav nawq nae pi-awr nawq nae lavsav huiq-eu, aqma-anr iqnan nawq-eu zaq nawq-anr lavsav shaqshaq-eu arnan mir-a jeq. Iqnan nawq-anr lavsav shaqshaq-eu arsaq saq-eu arnan mir-a jeq. Cawq tsawrmawq tsawrkhav jir-aer cawqpuq dzoeq mawf lawr surpu-eu, tsawrhaq jir sanqmaer aqghoe oermiq zaq naq jir cur uiqlar manrlar uiqlar bymrlar-euq, nawq-anr nuinoeq nuima keuv-awr nawq-anr hawqshaq gaq-ar nae uiqlar-euq ghaq, guiqlanq yawdzanr, zaqmiq zaqyo-anr guiqlanq huiq-eu baqdanae dzoerlar nga laer aermawf-eu pyeuf-eu, aqcawq-euq nanrjanr aqda-euq barnae ngaeqlar le de laer haeq, of maqcav gur maqgar lawq. Aqzawr aqmuiq hawqni, nawmaf lawnmr-aq, ngaq ha nae lavsav huiq lavsav manr-eu nmr maqngeur-ar lawq. Aerkhawf ngaq ha maeqhu jawrler nawmaf maeqnan jawrlar-eu, jircurni tiqma tiqda-eu zaq-anr dur ma laer, of maqcav gur maqgar ni-eu, iqnan nawq-anr ngaeqshaq shaq-eu arnan mir-a lawq. Iqnan ngaq ha nawmaf nae-eu zabi duqpanq taef-a laer noeq-eu ngaq ha zaduqpanq-eu jir guiqlanq huiq-awr nae yawdzanr sar mir-a de laer, uirlanr bymr jir duiq maqdov, karlanr bymr zaqba dawq-euq maqdov ni jeqshaev kharshaev lo lof zaqmiq zaqyo, ngaq lavsaer laf duini bidaef yaf law de. Iqnan nga laer mar-iq, aqma nymrjawr aqma, nymrjawr nymrjawr ngae-aq, nawr jawrzar zarpar-ir keuvlar nga. Taqor mirnaq ghoeqlawr sar, mir-or-aq iqtaeq panlar zarda-anr ir keuvlar nga de laer, mir-or-aq iqtaeq panlar zarda-anr ngae-aq, aqma-or laer kur ngae, maqof daeflar nya ya, zaqmiq zaqyo-or lawq. Kursaq saq-eu iqnan mae laer, mawrsaq saq-eu iqnan mae. Mir-or-aq iqtaeq panlar Narmawf-eu ghae-a ler-a, tsaev-eu laf ur khoerlar-a lawr-aer ghae-a. mirnae aqma mawr ya de. Bar shar pyaeqnaeq ma hae. Yawdaef daef ngae, khoersanr nyir sanr deuq-anr mrlaeq sharlaeq taq-euq javlawq nar, yawlaeq yawca laer taqsawr naeq lawq. Uqsanr, nymrkhanq lafkhoer mrlaeq sharlaeq taq-euq par jav-euq lawq nar, hawq nae-aq, yawlaeq yawca laer taqsawr naeq lawq. Dzoeqcawq mawqcawq, mrcawq sharcawq deuq-anr mrlaeq sharlaeq taq-euq par jav-euq lawq nar, hawq ni yawlaeq yawca laer taqsawr naeq lawq. Nawq-euq zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma deuq nae paq oeqma deuq nae yawlaeq yawca, nawq-euq oeqpaq oeqma deuq nae yanaeq tawvnaeq-eu dawqtawvluf, nawr nuikhanr shir-eu lof-aer, yawqghaq aqyawfmaf-anr muiq-eu sar-eu guiqlanq bi keuvle lawr. Nawq-euq aqyuif aqnyir deuq nae nawq-anr byannaeq tsenaeq lar-euq mirnae, nawq-anr puqbaw lof-aer aqyawfmaf-anr jir muiq-eu sar-eu guiqlanq bi keuvle lawr. Puqzaq daezaq deuq nae nawq-anr byannaeq tsenaeq lar-euq mirnae, nawq-anr puqbaw-eu lof-aer aqyawfmaf-anr jir muiq-eu sar-eu guiqlanq bi keuvle lawr. Nawq-anr poeqpiq jmma jawrgar ghofler-eu ghaqduq sheuqha naeqlar-euq guipu nyapu guikhanq nyakhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir dzoeqcawq mawqcawq deuq deuq-eu baqdanae, nawq-anr poeqbaw lof-aer aqyawfmaf-anr jir muiq-eu sar-eu guiqlanq bi keuvle lawr. Nmr maqjav lawr, maqshawr-eu jeq par jav lawr nar-awq ni, aqyawf-aer tiqdav dav-awr nae poeqpiq jmma jawrgar, ler-aq poeqpiq jawrgar ghofler ngae nuizaq maqbi dawq paq-aer maqshawr-eu jeq par jav-eu lawr nar-awq ni, boe maqsmq bae Miqyaer nae baenaeq-aer juv shawr-eu nae shawr naeq jir ma de laer-eu. Iqshoq nawq-anr tiqdav dav naeq yar le. Pirso tiqbif laf-a zir-aq, pirso-anr keuv. Duishawq tiqbif laf-a zir-aq, ganrcur. Pyawqdui tiqbif laf-eu aqzir-aq, teurkhawv. Tiqtsuif aqpoeq karma yawdzanr, nyiqtsuif aqpoeq mawqlanr aqganq, smrtsuif aqpoeq nurghov karsanr laf-anr shirler de laer-eu. Khoermirnae, aqlaf, ngar aqbawr kawv teughaq tsawrmawq mawq-ir-euq armyav khof gur coer teu laer noeq jir jawr paq-aer lawq. Nawqzaq deuq ghanr lar. Aqyawfmaf teu maqmr pir haw mir-aer, nawmaf-anr yawzeu baw-eu yawshaef khav-eu khoer nawmaf teumae myav jawr-eu mir-aer, yawqyaer maqgha ghae lar. Yawmuiq-aer mr pir nya mae. Yawmr pir haw maqaer lawq. Heu nawqzaq deuq jawr nar heu lafov shaev jir tiqdeuq laer-euq parbi jawr dav le siq. Khoermir aqdui-aq kaq-eu zanr heu nar, gardanq maqbi danq-ir. Mq kharjav mir kharjav khoerkeuvni-euq byacaevni lawqkani-eu aqkaq-euq ghanrsanrkhof yawqawq laer tawqdav lef nya paq-aer heulof-aer janr taq-euq garkawv mae lawq. Heu nar nawqzaq deuq bimr dar garkawv lawq. Aqpoeq deuq tanqpoeq-awr, nawr-aq aqkaqzaq-euq tanqshar duq ma. Aqkaqzaq-euq noeqtmq duq ma. Aqkaqzaq deuq poeqpiq jmrma jawrgar ghofler ngae, nuizanq maqdawq, shaqzanq maqmr paq maqmr-aer ghofler nyani gar tsawr lof-awr, aqpoeq mqmaq smq bae, aqpoeq Miqyaer, aqpoeq Miqyaer-euq irkanr-anr sheuqha ler-eu tiq ghaq mae laer jan ma. Ngamaf aqkaqzaq deuq-aq, tanqpanq shiqdzmr maernmr, tanqpanq shiqdzmr maernmr tanqpanq zaqyar aqma-euq oeqpaq oeqma taef ma. Nawr-aq aqkaqzaq, aqkaq ghanr tawq-eu deuq-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu tiq ghaq mae. Nawr-aq aqkaqzaq deuq-euq gharduq Yawqjeq navluf siqnya mawrnya-awr, mqmaq maqbyav yarzir yawshaef khanqsaer jav-eu ghaq, aqkaq-euq aqkaqzaq-euq, aqkaqzaq-anr khanqlanr hawpir-eu ghaq mae laer, nuima tiqbyan-anr noeqtmq taq-euq ma. Nymr nawr jawrgar ngamaf sheuq-a khoflar-eu heughaq, aqkaq-euq zaqmar tiq ghaq mae. Mqmaq mqghanr smrmir or dzoeqtanq panq-anr nae tsuif bawr-eu tiq ghaq mae. Poeqpiq jmrma khaer nae zaqmyanr of-awr, pirceuq laer kur-eu khoerghaq mae de. Haeq heu nymr-aq, aqpoeq dzoeqtanq panq-anr khoergar aqyawf-anr laf bi daq paq-aer aqyawf tsawrmyanr aer nae aqpoeq dzoeqtanq panq-anr tsafgaq nga lawq. Aqkaqzaq-anr nuijan tiqbyan-anr taw yaf-eu ghaq mae. Zirjir nar, aqpoeq dzoeqtanq panq-anr ghoe-awr poeqpiq jmrma jawrgar ghaq ghofler mae laer, nuijan tiqbyan pi-awr noeqtmq taq-euq tiq ghaq mae. Aqpoeq tanqpanq-eu khoertav shawrjaev ni le nya paq-aer, aqpoeq mqmaq smq bae, aqpoeq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq uirshawr nae aqyawf-anr hawr-eu aqyawf-anr yanaeq tawvnaeq-euq dawqtawvluf-anr shawrnaeq jir-awr sheuq-a khoflar-euq ma. Aqyawf maqbymr maqbyav-aer, noeq maqkeuv-aer mrlaeq sharcav taq-euq parjav law nar, yawlaeq yawca laer taqsawr naeq lawr. Aqyawf nae noeqtmq taq-euq nuijan hawr-eu iqnan larkeuv taq-euq ngamaf aqkaqzaq-anr gaq-eu nuigaq khaernae, aqpoeq mqmaq smq bae aqpoeq Miqyaer nae birnaeq taq-euq poeqpiq jmrma jawrgar, arnoeqshaq duq maqjav ni, yawbya yawlawq lawq-aer sheuq-a khofnaeq ler lawr. Or, iqnan daef yaf-eu yawsanr paeqzaq zaqmiq zaqyo deuq-anr jir, noeqshaq duq maqjav ni, muiq-eu sar-eu guiqlanq bi keuvle lawr. Tanqpanq shiqdzmr maernmr, tanqpanq zaqyar aqma-euq oeqpaq oeqma, aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr jir, muiq-eu sar-eu guiqlanq bi keuvle lawr. Poeqpiq jmrma jawrgar sheuqkhof halar-eu laer iqnan larkeuv taq-euq yawqghaq navluf-anr, irbaq lawq larba bya-aer, kuir-anr saqtiq lar darhur maqjav ni, kuir-anr saqtiq lar darhur maqjav ni yawqghaq navluf, muiq-eu sar-eu guiqlanq bi keuvle-awr poeqpiq jmrma jawrgar khanqlanr hawpir naeq lawr. Aqnar, aqyawf-anr teu aqpoeq pirceuq teughaq-anr sheuq-a khof-eu-anr sanrkhof nar-aq heugar jir mae aerlawq. Nymr dov gar lmqbymr-anr khoergar tiqpov heu ircuf irshawr khoer arhu aqdui-a, aqkaq-euq ghanrsanr khof tiqbyan tawq ngae, siqpir saeq ngar lawr, pirsheur maqbi beuq lar jir-aer aer khoer gharduq haeq-eu, aqpoeq mqmaq smq bae aqpoeq Miqyaer nae bae-euq ircuf irshawr gar tiqjeq maqgha ler mir-aer, heu bae saeq yaq nar ghaq ma aqsur ghaq le-awq ni le-awr nawmaf mr noeq taq. Aernar teugar-euq khmqmaq teu nar haer khof lef-awr bof nya, maqaer khof lef mawf nar, nawmaf-anr hawq bifnaeq yaq nya mae. Khoermirnae, heugar shir-anr mr-eu heu nga laer ngeur-euq nar, yawawq laer lawr, yawnymr nymr laer saqcaev tsaf-eu maqaer, khoer maqjir heu maqjir nya laer, nawmaf jir khoerlof maqbi noeqmawf nya. Dawq teu dawqduq aernar armyav hawq jav-eu nga. Aernaeq-iq yawmyaq aermyaq nar nawq zaqdeuq maqzmq nya maqpi jir nya-eu nga. Khoermirnae yawshaw shaw laer zanr maqbanq tiqpyaq taef-aer-euq dov lof-aer, aqpoeq piq jmrma jawrgar shawrjaev ni tov sheuq-a khof ler nya-eu ghanrsanr khof-eu ma mrlaf-eu myanrlar maqde. Khoermirnae iqnan nga laer ngeur nar, heulof-aer bofdov taq-anr nae aqkar zaqmiq zaqyo deuq jir heugar nae maqyawf maqkhar ni tov-aer tawqdav lef nya mae. Khoernar heu maqtawq nya gharduq hawq nya, laeq zaq-ir ja khaq gaq-ir-aq jawr-a laq. Aqyawfmaf teu mrpir sharpir nmr tsawrhaq jir jawr la. Aqdui-a pirma maqkur ni-euq nanr ngaq zanr nae mrpir-eu lof-aer lawr. Heugar sanqbof guiqguir heugar ngaeq-eu heu-aq, aqduimaf aqkar zaqdeuq maqnoeq shaw nya gharduq hawshir-euq saflar teu beu hawrpaw bi ir nya lawr laer bi noeq shaw gharduq ngaeq nae maqngeur lawr nawr-aq, teunav nar ngaeq jeq jir maqjav-a. Khoermir yawf laer yawshaw shaw laer mrpir nya. Aqkar zaq-euq ghanrsanr khof-anr tafler nar, guiqpuq nya mirnae lar-euq aqyuif aqnyir deuq maqaer, heugar nawmaf maerjan lawq-anr jawr-eu aqpiq aqbawr deuq aqnyir deuq maqaer, tiqghaq-ir nuinoeq taqshaq, tiqghaq-iq khavbae taqbi kan, yawf laer aqkaq-euq ghanrsanr khof tawqdav naeq nya paq-aer, aqduimaf aqgar gar jawr-awq nae aqkar zaq nar tiqkawv lof gmq ler-awr nae, mrdav shardav lef ma de. Yawqghaq navluf guiqlanq guiqdav.